Diolch i'r cynllun seibiant byr. Mae teuluoedd yn tyfu'n gryfach, gyda gofalwyr di-dal yn dychwelyd i'w rolau gofalu wedi hadfywio, a'i perthnasoedd wedi gwella. Pan fydd gofalwyr yn teimlo ei bod yn cael mwy o gefnogaeth, a'i bod yn llai ynysig, maent yn dychwelyd i'w rolau gofalu gydag ail wynt ac agwedd fwy cadarnhaol. Mae iechyd corfforol a meddyliol gofalwyr yn gwella wrth iddynt gael ei grymuso i fod yn gyfrifol am eu llesiant. Mae effeithiau cadarnhaol seibiant yn ymestyn y tu hwnt i'r gofalwyr eu hunain. Mae'r gwelliant yn llesiant y gofalwyr yn cael effaith uniongyrchol ar y bobl maent yn gofalu amdanyn nhw, gan greu amgylchedd mwy sefydlog yn y cartref. Mae cysylltiadau cymunedol wedi ffynnu hefyd, gyda rhwydweithiau cymorth gan gymheiriaid a mentrau ar lawr gwlad yn tyfu'n organig o sylfaen y cynllun. Mae cymryd rhan mewn seibiant yn grymus o gofalwyr i gefnogi ei gilydd. Mae hyder yn tyfu ac mae ymdeimlad go iawn o gymuned yn datblygu. We all been through the same. It's lovely to see you. Does you the world of good. Our community cafe, it's that opportunity for carers to meet other carers who are, going through similar things. It gives me a break from Michael, and he has a break from me, because I care for him 24/7. I'm glad I come here, otherwise I think I would have gone insane, I think.